Ég ætla að segja nei við Icesave, ekki bara vegna þess að það að einkaaðilar hirði gróðan þegar vel gengur en að almenningur sé látinn taka á sig tap þegar illa fer er bæði lögleysa og siðlaust. Heldur einnig vegna þess að þrátt fyrir að við segjum nei, þá munu Bretar og Hollendingar fá greitt. Þeir munu fá þá lámas uppað sem átti að vera tryggð greitta. Þeir munu fá vexti vegna þeirra greitta og þeir munu raunar að fá verulega greitt umfram það. Ég held að allir sem átti sig á þessari staðreynd hljóti að komast að þeirri niðurstöðu að það siðlaust að almenningur og skattborgarar taki á sig auknar byrðar vegna Icesave. Ég held raunar að almenningur víða heim muni fagna því ef við segjum nei við að erfiðleikum fjármálafyrirtækja sé stöðugt velt yfir á skattborgara. Ég hef kynnt mér málið ítarlega og ég segi þess vegna nei við Icesave í kosningunum 9. apríl.